apa kabarnya nih di tahun 2023 ini? Apa sih lagi ada kegiatan apa? Tahun 2023 ini seperti biasa kayak di tahun 2022 kita masih tetap berputar di seputar konten ya. Cuma mungkin lebih serius lagi. Dia juga perlu Apalagi konten sendiri. Jadi lebih fokus ke mudah-mudahan ini ada proyekan film juga ya. Tapi di tahun 2023 ini nih ada rencana lain nggak? Karena kabarnya juga di beberapa artikel udah bilang kalau misalkan udah mulai fokus ke konten dan mulai mengurangi stand up comedy, benar kan? Ya justru harapannya di tahun 2023 ini aku mau kembali stand up. Jadi sudah mulai bikin materi lagi, terus ngambil job stand up lagi, karena memang habis kemarin kita baru bikin show anak Medan, jadi ketagihan lagi stand up dan menemui tempat-tempat panggilan, jadi ketagihan lagi lah buat kembali stand up. Rencananya untuk show stand up sendiri yang dalam waktu terdekat kapan sih? Dalam waktu terdekat kita ada main di Palembang nanti akhir bulan Januari, terus juga ada beberapa acara perkode. Alhamdulillah lah udah mulai masuk lagi job-job stand up, kan sekarang juga udah ada ya. Jadi kalau dulu kan terkendala di PPKM juga, terus sekarang berarti agenda di 2023 ini udah lumayan padat ya? Ya, untuk Januari sih ya. Kalau bulan-bulan sebelumnya sih masih belum sih. Cuma memang kita kan kegiatan kebanyakan kan memang di rumah. Jadi walaupun ada pekerjaan juga pekerjaannya dari rumah. Biasanya kalau misalkan kerjaan keluar kota gitu, kakak di tinggal atau itu sih tinggal? Repot ya kalau dua anak jadi biasa sih. Tapi kalau misalnya agak menarik, biasanya itu tuh acting sekalian. Tapi lebih seringnya sih nah, ngomongin soal karir, melihat penampilan kamu sekarang, itu gimana sih kak perjalanannya gitu? Terus awal mulanya pengen jadi single itu kan? Ya cukup lama perjalanan, jadi nggak instan, udah setahun ya. Udah setahun proses pengurusan badan. Karena apa ya? Karena memang pengen sehat aja. Karena kan kalau kita dulu aku waktu gendut tuh memang tidur ngorok, sesak nafas, terus juga lelah, jadi banyak hal-hal yang akhirnya kepikiran buat Jadi alasan utamanya ini untuk kesehatan. betul. Sejauh ini udah turun berapa kilo sih kak? Sudah 30 kilo. Mereka kan bawa selama 1 tahun kan? 1 tahun terakhir ya. Kakak sendiri, Kak Fatih sendiri berarti support penuh Kak dari untuk ngurus badan. Iya, aku juga banyak waktu itu habis lahiran, jadi kita bareng sampai sekarang. Nanti gue sih tahu juga. Ini programnya ini kakak dokter atau olahraga rutin ikut belajar atau gimana? Ke dokter kita enggak, tapi aku juga pola makannya sama juga. Terus kalau babe juga rutin olahraga gitu. Nah, udah ngomongin planning karir nih, aku mau ngomongin planning keluarga. Ada rencana apa sih kak dan untuk keluarga ke depannya? Belum dulu sih, mau fokus ke keluarga masih kecil-kecil ya, masih umur juga dan juga masih baru 10 tahun, kayaknya masih luas ya, cukup masih dua aja cukup, belum ada planning, tapi kita nggak tahu ya nanti kedepannya gimana. Perkembangan anak sendiri sekarang udah kayak gimana? Kami udah mulai sekolah, kalau adiknya sih udah mulai jalan, udah mulai ngomong gitu, papa, mama, udah mulai kayak gitu, udah mulai ekspresi. Mereka sih di rumah aja kan, juga jadi mainnya ya Ngelihat perkembangan anaknya dan agenda KPB yang kadang-kadang sering keluar, kakak gimana sih cara bagi waktu kalau keluar? memang anak-anak kita berdua lagi lucu-lucu ya, terutama Bang Dino tuh lagi lucu-lucunya dan keras emosi ya. Jadi kita lagi belajar sebagai orang tua, lagi belajar supaya lebih mengendalikan emosi biar nggak keikut sama anaknya. Dan kalau untuk waktu sih balik lagi yang bilang tuh memang aku kerjaan lebih banyak, hampir 60% di rumah. Jadi
tiap hari ketemu, bahkan dia ikut bantuin aku kerja malah si Bobby. Jadi kalau aku kerja dia kadang-kadang ikut konten. Jadi memang hubungan kita memang cukup sering ketemu pagi sampai malam. Saking manjanya malah kalau kita pikir bentar malah nangis. Mana nyanyi? Jadi bonding banget ya sama anak. Enggak bonding sekarang kan keribu kan. Anak-anak dua-duanya keriting ya, jadi enggak bonding. Ngelihat perkembangan anak udah lucunya dan zaman sekarang kan jadi makin mahal ya. Gimana sih menurutnya soal itu? Adakah rencana atau tabungan mungkin mempersiapkan tabungan sampai beberapa tahun ke depan? Kalau untuk sekarang sih yang pertama kesehatan dulu sih udah memang ada plan buat tapi kalau yang namanya masih belum karena anaknya juga masih playground kan sekolah yang masih lain jadi masih jalanin aja. Tapi dua anak dengan usia yang lumayan dekat, rasa masih kayak keluar dulu. Merasa kalau lagi berobat. Cuman kan kita pakai asuransi kesehatan syariah kan, jadi memang kemarin juga sakit, alhamdulillah terbantu ya. Iya, kemarin alhamdulillah. Lumayan sih. Sampai puluhan juta. Kalau yang lainnya sih nggak ada ini ya kayak kalau yang lain kebetulan di rumah kan masih di bawah 2 tahun jadi kalau masih suka yang jadi ya masih lumayan aja dan udah sering di rumah juga anak-anak. Emang jarak keduanya tuh berapa tahun sih? 3. Berarti kan saya nanti kalau udah masuk sekolah. Oh iya benar masuk SMA masuk SMP. Nah, ngomongin soal sekarang kalian, kalau boleh tahu hubungan rumah tangga kalian udah berapa lama sih? Ayo, Lima. Iya kan? Ini berapa tahun? 5 tahun dari 2017 sampai iya mau masuk 6 tahun masih lebih. Kalau dari pacaran 11 ya? Iya 11 tahun. Iya 11 dari 2011. Berarti Dari ini ya dari kenalnya awal. berarti udah cukup lama kenal, cukup lama hubungan dan sampai akhirnya 5 tahun pernikahan. Gimana sih rasanya, ada rasa bosan nggak? Karena kan udah lumayan lama. Sih enggak ya maksudnya ya kalau bosan sih enggak tapi kalau misalnya lagi mendapat setback itu ya adalah marah-marahnya kita bosan sih enggak. Nanggepin apa ya permasalahan kecil-kecil kayak gitu buat kalian gimana sih? Biasanya kalau dia kalau aku juga tipe yang ngomong sih jadi kayak kalau aku lagi dia bilang siapa kalau nggak tenang dia pun juga kayak gitu kadang-kadang kita dari mana kan kita ngomong gimana ya atau kalau kadang kayak udah terlalu nodap ya kita diem dulu tarik diri dulu gitu nanti kita lagi baik lagi. Kalau menurut kalian sendiri hubungan yang paling penting dari sebuah hubungan apa sih? Dari yang paling penting untuk sebuah hubungan. Kepercayaan. Percaya susah, jadi bikin berantem. Nanti pergi, nanti nggak angkat telepon, marah, nggak ngabarin, marah. Padahal kadang-kadang aku tipe yang mager nawarin kayak nawarin. Dan dia Mager ngabarin, jadi paling males tuh kalau misalnya berantem gara-gara nggak ngabarin, padahal nggak kemana-mana. Kepercayaan. Nah itu juga berarti kepercayaan ya, itu juga yang jadi alasan kakak ini cemburuan nggak sih, kan Kak Babe ini pinter ngegombal ya, apalagi di kerjaan gitu, gimana sih kan anggapinnya? enggak sih maksudnya ya karena dia karena kalau biasa aja gitu maksudnya ngomongnya memang kayak gitu iseng suka bercanda gitu kan jadi kita ngomongin bercanda ini kita iseng bercanda kepercayaan dan setia jadi kalau misalnya itu dilanggar tuh ya pasti udah susah percaya. Sosok Kak Babe sendiri kakak nih gimana kan, dari yang kita lihat di TV kan dia cewek kayak gimana gitu, dia emang kayak gitu ke kakak atau ada sisi cueknya? Jadi kayak kalau dia apa anniversary gitu dia pasti pelukan
Ya aku juga mau tahu cuek ternyata. Dan aku juga cuek bukan hanya ke istri ya, ke teman orang-orang juga terkesan cuek karena memang apa ya, kayak bodo amat gitu ya deh, aku kan gak ganggu, udah kita gitu jadi kesannya tuh kayak cuek dan iya. Nah, sebenarnya kalau libur bahkan lebih sering nggak usah kan gitu, lagi liburan aja istri aku sampai dulu kamu tuh tipikal orang yang nggak enak diajak liburan ya, kalau liburan tuh mager jadi memang dia Itu mesti di jalan-jalan villa, ini di bisa villa apa gitu. Gitu kita apa cuma mageran gitu jarang kelihatan tuh kayak gua gitu kayak padahal sebenarnya kayak ada sisi introvertnya juga. kayak di rumah makanya jarang nongkrong juga sih kan. Nah, karena kamu cuek ini nih, gimana sih cara kalian menjaga keharmonisan gitu? Kamu kan tipe cuek, lebihnya tetap romantis. Saling ngerti aja karena aku tahu dia kayak gitu. Karena Aku nggak berharap ya. Kalau seperti ini, kayaknya enggak. Malah ini apa tuh? Ya udah, jadinya kalau nggak kayak gitu malah sedih dan berantem. Dia orangnya kayak gini, ya udah berarti aku nanti lebih agresif sih kayak lebih perhatian atau udah balik saling. Oke, terakhir nih, harapan 2023 buat kalian dari segi karir, keluarga, anak-anak mungkin juga. sehat terus harapan 2023 rezeki berlipat ganda juga kita bakal dari perspektifkan semoga kita bisa mending lagi TikTok, Instagram, YouTube punya tabungan dan bisa mudah-mudahan bisa umroh keluarga. Amin. Ya, Ya, dan cara umroh ya ya. umroh sekeluarga bareng anak-anak. Oke, terima kasih.